Jephru nono muitu mano, bwkha phatina naio ani. Chirikhogwi kap phano bwkhani dukhu pailangliya ani. Bahai khe nono sasinai, bwswk kosto wng ang. O bwkha bisingo hor chwng phaio nono alka borok bai nukhe. Nwng ani bwkha bai thwngbaiya khuda, tei bwswk kosto rina muchung kho nwng ano. Kobor da swnamwi yakar kwlangna muchung nwng ano. Tamo nwng ani mwkhangni mwnwimungrok nai manliya da? Nwng ano amtwi khaimani naidi. Tabuk nwng ano dam riya ble. Olo nwng ano naituk phano man glak. Olo nwng ano mana muchuk phano man glak. Tabuk ang nini khitung hai khe nono logi logi rwktharwi koiwi tongo. Jephuru ang thang paino, nwng aphuru ano nutuk phano man glak. Nwng aphuru ano muitu khai phano se man glak. Nono karwi kebono hamjak glak. Kwthang tongsak nono simino hamjagwi thangnai. Aswk khe hamjago ang nono. Bujiri manliya ang nono. Ani hamjakmano phunuk phano se nwng naina muchungjakliya. Amswk khai da nini bwkhao ani bagwi ba naislemung phaikha. Saimanliya, ang ba nono tamo khaima kwlai khe nwng ano amswk naislena nangkha. Ang khe kobor kobor chai tongo nini bagwi nono hamjagwi. Nwng khe ano dam phano siriya.